Hauraghat Police Station angkang Pulunia hitia dungalong kedamtang arunipa ingkoi raporni Dimapur pen kevangbom AS15 AC 4666 ihum Tata Mobile kapana daimeri arta ningkan ingkoi rapor lapen ningkan pli asupi anirudha daimari atum pisoso cycle pen kedamahut patongphit kedamtang arunipa ingkoi rapor ni anerlo porphai krehnia pormalong Pulunia hitia dungalong kapana daimari arta ningkan ingkoi rapor lapen ningkan pli asupi anirudha daimari atum pisoso cycle pen kedam bom unahud Dimapur pen kevang bom AS15 AC 4666 ihum Tata Mobile thengpia gari patong tekang phirajok arengahu sonang koklong bangso hut raikom saikhe atum ke thekdun longlok ajok ke patong tekang agaria phat nep ingnang dun long cheklo areng ge so bang hini atuma phantong sekot pen Puluni Primary Health Center long ponsi selang konlo Halapu Borpothar Police Station angkang Bornirja along sitami Guwahati pen Bokajan kevang bom ihum AS01 NC 7540 atrak sitami National Highway thongkep rasirkep atowar pi along aprang men cheinong ke hatun terajok acheinong aphan ke pajok ji aphan kabor I amat truck che pharle phitlo bontak kopai kimi par pi ajok kaching ko ahut truck arlu ke doatum thangnap arenga hu ke so avilang Api Borpothar Police atum adimalong anpali dunsi kang thurunji aphan carrying van wansi kang thurasai denglo Puluni pen dirchuna rongpi la pen Bokajan pen anantirang Karbianglong live